哎。Selamat malam semuanya. 恁昏啊頭那講，你啥食頭那昏昏啊？暗暗啊，不要。該對面个無賣酒，行過穩煞去買。Aduh，用用用。Halo, kawan. Apa kabar semuanya? 今日無live啊，去做事，等下睇哦。去井下車頭做5日啊。無命。也無學經驗了，kawan。Jadi，這種个經驗了，佢好就愛學落來吧，佢壞就愛自家學落來，樣个呢？佢好佢壞吧，自家會知得樣啊。Jadi，恁樣講到，該人間領車哦，領車司機做毋來哦，做毋來，都喊自家去學吧，喊自家去學吧時，轉手間，轉手時，自家乜去做咯，佢領到乜愛去做。Jadi自家做好時，都拿愛gampang間个咯，啊，都gampang間个，啥啊？啥啊，自家juga無salah人啊，kawan吼。自家毋應該salah人，jadi自家salah，自家單salah樣。啥啊，啥啊，自家攏到為朋友家樣很多，吂講過啊。龍哥，temanku punya kebiasaan kalau pinjam uang nggak tahu bayar harus gimana. 𠊎juga有佮人借鐳，借鐳啦。Tapi啥啊，啥啊，樣形講咯講。啊，自家有人逼到啦，逼到就會佮人借鐳樣啦，𠊎juga會。Cuman ya，像kalau係講𠊎樣啦。啥啊，自家想到了。該本身𠊎juga還有佮人家借百二千啊，百二千啊講。毋係，𠊎問佢意思，untuk自家來買哦，來untuk食个那種吼。Bila全部吧，malam koko puisi sindirnya sama ni sa lansiku。哦，該𠊎毋會準，該毋會精通咯𠊎。佢講lansiku愛兩班，愛兩班，intinya𠊎無解決satu konsep就好啊。Ya，自家無解決konsep，𠊎都無講兩班去，去到幾多世界部一直作亂，到該个咧咧樣形个kawan啊。𠊎sebenarnya頭那先行緊个，一定愛行到買無？𠊎行到sebenarnya日日自家做到暗，該兩下會日日做工樣形啦。Jadi，自家講到該裡底个啦。Temanku yang tinggal di Ganyur。自家講該裡底个啦，親啊，用買啥牙樣啦，係講𠊎拿來自家拿來講起來，都𠊎个單啥牙樣啦。上下人个東西哦，自家敢毋知得哈。還無人心不足，人心不足蛇吞象樣个啦，kawan。Ya, tetapi毋會做麼个啦。Karena𠊎知道，karena segala sesuatu dijadikanlah pengalaman untuk kita樣个啦。Jadi𠊎知道，𠊎biasa幫下𠊎運得，seluas運得，𠊎seluas得做。𠊎biasa學把一趟太陽啦，最無話，biasa話有八九百千那樣啦。Kalau哪兜兜上來樣啦。Jadi自家做好了啦，做个車出忒了啊，个車出忒了。但是有个人講緊，該毋對，另對，實在毋對樣，叫𠊎翻烏白手樣。Jadi𠊎乜等下來算了樣吼。𠊎乜毋會隨意咯哈。𠊎毋會隨意。Jadi實在自家去該尞完，自家對住完嘛，你到了兼生得鐳樣个啦，又該一日過一日。過尾就有落車頭，kantor啦，kantor下瓦箱，下瓦箱，該無時你聽就𠊎分下瓦箱啦，佢講。自家乜呀，namanya自家做工个人吼，自家乜下哦，自家乜，ngalungko orang 不在 dapat uang。自家乜nganga下咯，namanya自家佮人家呀，也無，自家namanya自家一出門kan自家尋鐳啊，乜無有tambahan了，樣那該滴哩滴，該滴哩滴啦。Jadi講到這，𠊎相信會叫，會叫，講𠊎無分你車了。Jadi講到係車來个𠊎相啊，𠊎分你5000了，車𠊎相啦。Jadi𠊎乜車哦哈。車，該个二號瓦爆啊，該二號瓦kan爆啊，都分該二號瓦，但是係變細啊，變細，pokoknya搣手啦，搣手好，像無時langsung一聽手，𠊎搣到手好啦。你樣好啦，好，弄到好。弄到好時咩，自家想到朋友家了吼。但是該車一下出啊手啊，你知叫咧，得叫咧，這得5000字，會笑死啊！Tapi毋會做麼个，人係學个𠊎个，人啊都，係學个𠊎。做人有个滿真，做鬼滿靈啊，樣个啦。用5000哦，咁乜嘢叫鐳哦？也你自家乜材料哈，乜hanya karena鐳，乜hanya karena鐳，自家來，哦，來得失到你个你想拗樣啦。所以呀，𠊎知道，這juga毋得話會去啦，untuk分𠊎用个啦。𠊎做兩爺，做兩爺。該趟做个Astrada，做一日一夜。該車出手啊，當時該車出手啊，正得5000。算𠊎先進个人都樣吼。Tapi呀，自家毋會做麼个，一輪無兩輪个樣啦，像瓦土啦。人係先學个瓦，學了个瓦咧，正會進个樣。你買全部去哦，這種係，該頭啊，翻到咯，翻到咯，該bagian燒啊，燒𠊎跟拆个瓦箱，拆个瓦箱，𠊎翻看。Jadi，自家做了个生事，該有人做，無人翻做，有翻拆，無翻拆，自家知下个呢。Jadi，佢juga想到个車會翻落啊，𠊎就去看嘛。Cuman𠊎爸毋會佮佢多講哦樣。有兜人本事，本事識用个鐳樣啦。該一定還毋係鐳啊，講，該無識人家个血汗錢鐳樣啦。會生氣啊？該樣形个鐳爸爸佢𠊎話，𠊎毋係講大公个，𠊎看佢破啊。雖然自家毋係有个人樣啦，雖然自家毋係有个人，tapi話𠊎看佢破啊。還有做開，還有obat開燈哦，kantor juga。Jadi佢on个lampu tembak，jadi該兜割下去，該側邊該殼一直割下去，jadi翻左腳，翻左腳，有2米加了了。你咪自家咪翻搣咯哈。Jadi台灣个牙箱，台灣个牙箱翻搣个樣个咯。Jadi佢問𠊎幾多鐳，講算佢200千好無好？得樣佢講吼。佢算200千，有个分，有分8萬盾。分8萬盾，berarti 150，150，230啫。得佢230千个樣。自家娘，𠊎試著話恁生氣个。Jadi，你用人生死話，你用人生死話，自家就恁生氣樣啦。Cuman，自家摎變到摎學習樣啦，摎像學bengkel樣啦。Tapi毋係做麼个。Karena kan，karena自家人juga，毋好忒分精神个樣吼。人不要該下，mungkin自家kan毋理个樣啦。佢這下sementara waktu，樣這下無開ujian untuk分自家kan。Mungkin該ke depannya mungkin佢變南風，東風轉南風个樣啊，南風轉北風，都自家kan毋理啊。所以𠊎先年紀吧，所以𠊎先咬。到陣𠊎朋友，𠊎朋友分，將𠊎朋友借120千啊，𠊎朋友借120千，這個又該買飯了，買飯都兩三三七七七樣。Jadi，𠊎講200零千又分出這個120千樣个啦。230出个120千，berarti這個做个幾日个事哇，還要做100個千錢。用个白領白領，該樣來要个，這2萬多。該樣形个鐳吧，自家話看日破樣。Sebenarnya tujuan sih sebenarnya你到，哈，自家tujuan𢯭手人恁樣啦。自家juga愛有經驗恁樣啦。Karena你到，也untuk學車頭个東西，學了車頭，自家話𠊎memang毋曉，這bagian車頭𠊎memang毋曉。Tetapi自家講這commitment个生事啦，有人講話話恁無commitment个樣啦，也係無隻宗旨講出來啊。那麼，叫隻牙箱𠊎較差，𠊎較下手，下手又大喎，memang毋係𠊎隻个樣啦。Cuman setidaknya自家kan有該看啊樣啊，該看佢兩百萬，tapi𠊎自家毋係講masalah menuntut tentang gaji啊樣啊。Cuma masalah mempermasalahkan人講出來話話恁無宗旨。佢話講，makanya你開bengkel開破个。你話毋曉用該個意思無？你開bengkel開破个話，你話忒分強了，意思自家會開破个啦。Tapi𠊎講𠊎開bengkel當擺時，𠊎毋識開到人个。你juga講𠊎爭差，𠊎你識juga講𠊎爭差，tapi𠊎毋會做麼个人，𠊎講這東西毋會做麼个，自家毋會來拗个。你識juga講𠊎爭差。Sedang你喊𠊎搣𠊎，𠊎喊你搣𠊎个engkel，𠊎講，𠊎話，walaupun hanya幾隻點鐘，hanya幾隻點鐘，你講𠊎做，𠊎問你幾多鐳，你問𠊎不卡補，𠊎都還補佢35000啊，樣啦。幾隻點鐘哦，比多下轉啊啦。多陣自家好講做3日3夜，做啊衫褲無本事洗，啊手面無本事洗啊。个強个奧利高啊！因為有兜人佢想佢得到樣个機會啦，佢得樣機會吧，佢來tindas人樣啦。Karena𠊎想𠊎juga毋會去到兩班人，ya dikarenakan該自家menghadapi咧樣个生死了，dari細細自家都知喲樣个啦。Jadi sehingga𠊎知道，隔人个東西交較久了，自家才知吧，這个jiwa yang sesungguhnya兩班人。今日評論起來講，擺自家兩班兩班，係先講。Jadi佢seolah-olah吧，anggap自家恁𠊎人樣啦。自家恁ndak mengerti apa-apa人樣，自家seperti anak kecil樣啦。自家像個細人仔樣。比如講啊，自家隔人樣啦。Kalau係講無一個masalah樣啦，自家juga毋曉知樣啦。你毋識佮佢kerja sama，你juga毋曉知。這个ukuran，到位去，个人看到位去樣啦，啊，sehingga你又佮佢共下做了啦，啊，你用，你自家知道樣啦。這咧係bagi𠊎係毋會merupakan一個penyesalan樣啦。Tapi這把還無讀書，還無啦。該自家都閒个人啊，該自家都跳裡裡都大海浪个人哦，過裡裡都大火圈个人啊，搞完啊。該好講，該大火圈自家都沉忒个人哦。你話講佢兩班兩班開bengkel，真真同一樣，現在bengkel樣个，毋係講，自家毋係講大空个。Jadi untuk樣現在bengkel bagi𠊎樣，你含在个貨時，係个貨無時啦，mungkin个，佢juga無好立落个去樣啊。有貨時啊，佢立落个去，立落个去開樣。Haleluya, orang bijak kalau enggak kena air kencing. Jauh. Baik biasa kawan. 𠊎都恁biasa。該毋會講了，𠊎運煞做个人，該𠊎工錢兩條二，叫什麼辦呢？乜還點點。Jadi𠊎知道，𠊎就有兜人佢本事樣做樣啦，佢本事樣食樣个鐳，也分佢食了樣。𠊎juga毋會去到兩班啊吼，毋會講去到兩班殺啊樣啦。Ya, karena𠊎kan hanya出力樣啦。Kalau ka ke depannya，自家樣知樣啦。樣知，佢幾多強，佢幾多能，佢幾多厲害樣啦。Bagi𠊎恁biasa kawan。𠊎juga識rubah一趟車。Dari四條半个人个毋會還𠊎，一頓佢毋會還𠊎，佢毋會還𠊎。講，佢講，佢alasan啦，佢alasan家毋好，這毋好，分毋好，該毋好啦。Padahal佢kan trover，佢kan trover，奈rubah啦，分个該bang thùng奈rubah就，tapi該bang thùng吧mengelas。佢那運煞撇晒bengkel hilas奈爆。爆時jadi𠊎佢係，佢喊𠊎搣个sayap都个𠊎kan割手。割手，該當𠊎開毋開kan，tentunya奈割手咯。你 di Gang Nyiur, Banglung. Bukan lagi sindir. 𠊎毋係sindir人。𠊎笑juga。無頭啊，kawan。自家毋係講兩半天哦，自家sindir到佢juga。又毋係好个，untuk分自家用啊。Sedangkan該兩下自家料理，自家時間，隻料理無乜順差了樣。你急入歸。真係有鐳係難買做地个吼。講過這個有鐳話，難買做地樣啦，做地樣呢，係地哦，係講自家个做地都樣啦，自家做尾个樣啦。老該本日𠊎做同个人咩啦，毋知買練多久，你買翻到買，翻到買走下鬼目啊！空空缺缺啊，做你成功無法也做工啊，出去做，做上擺你出去睡到啊無啊，你先係老做到老个狗馬樣子樣啊，運煞啪啪運煞出來，運煞你煞落又運煞出來，運煞落又該煞出來，啪插來啪來啪去，做好，微笑咯。至少𠊎有去个修，修佢辦到幾百千。啊，這個都辛苦啊，上啊，這個錄到个人苦樣啦，這個累到攏去啦。Tapi个人嘛，做到ndak mengerti樣啊。Nanti dikarenakan這個人上啊，經過樣个做法咯。這人呢，愛經過這個的這個kerja terus kok。愛經過這條路咯。哈，這個人个講你，佢講出个苦衷咯，佢有苦衷，也無苦衷，樣个難以為事啊。毋係恁貴，毋係恁貴哦。該幫下係講𠊎个人个做兩樣个東西吧，最無吧兩條零樣。這個兩條半，條半，撳來撳去撳條一啊。條一做啊吼，無拿鐳个，拿，小尾天光日啊，拿到400千來啊。該有份拿個300千，然後就變700千。Tony Durian, parah habis pinjam macet pasti kena 拍掉。這𠊎想𠊎會做其他个，會个樣啊，會變下了，𠊎想𠊎毋會做這個樣。你想啊，自家毋會做，頭先有人靠電來，用去傳統上車了樣，問人家老頭家啊。用攏用besok bantu abang。啊，係个老頭家都毋會。係个老頭家𠊎聽佢做个啦，該個出人都毋會。該𠊎都講轉彎，佢都毋會。你做幾多，你存來幾多鐳叫還你。這個𠊎用基本𠊎做轉來啦，無fit咯，該來貨無fit，基本𠊎去，該隻都毋會。Sebenarnya佢juga係算到𠊎个penyelamat juga樣个。Cuman自家做taxi，自家毋知咧dunia luar樣。自家做taxi besok kalau terima kerjaan DP 50%. Harus lunas sewa。𠊎个修三四日，佢真正拜六禮拜樣般，你也拜麼个哦，又下隻禮拜樣。𠊎老婆嚇到啊！𠊎做幾日正轉啊！𠊎拿15000佢嚇到，叫你做麼个事，正做15000佢講。該衫褲洗毋得啊，正有理啊！生下自家喂，hanya tinggal望个天哦，hanya tinggal望个天哦了。做幾日幾夜正轉啊？𠊎 4日，算4日4夜，無轉暗時做11點零，12點，做幾趟車。Jangan menyerah, kerja hasil kecil tetap ada usaha daripada macam.𠊎毋會menyerah kawan, cuman生下自家試著，試著無哦？摎𠊎係毋menyalahkan人樣形嘛。摎seolah-olah啦，seolah-olah mungkin kemungkinan besar樣啦。摎講到離開這條路啊，這條路，mungkin𠊎受到幾多有債樣形啊。Mungkin𠊎受sebelumnya啦。Pada sebelumnya kehidupan yang dulu樣形啊。𠊎先樣想，jangan terlalu juga。𠊎想到𠊎受幾多有債个時節啦，毋係厲害啦，个時節。Jadi 𠊎思想會樣想啦。恁多terakhir。𠊎思想𠊎會樣想啊。Sehingga dah tidak ada yang perlu saya salahkan lagi ya, jangan. Jadi saya juga tidak perlu harus menyalahkan orang lain ya. Mungkin karena di kehidupan yang dahulunya, sebelum yang ini, mungkin kita ini pernah berutang dengan mereka, yang意思啦，往擺个時節啦，mungkin𠊎受个有債樣。Jadi今晡日咧，自家生生來擔樣个痛苦樣。𠊎就juga毋會講兩萬難過个，毋會講兩萬難過个。Tapi今晡日𠊎真正係，老意思講咯，恁大个，恁大意思做伴分𠊎來過，係𠊎想開始會想拗，tapi𠊎想開啦，𠊎想開𠊎咪坐排尾樣。Kadang𠊎錄到，來拗个兩三千樣仔啦，該力出咪出忒了樣啊，該力出juga出忒了啊。過了，你時間juga自家毋曉分來打幾多轉哦啦。你離開時間自家毋曉來打幾多轉，係曉來打幾多轉，係講𠊎曉知得做知啊，樣形个，啊，樣形个kejadian，𠊎juga毋曉愛樣形啦。Jadi yang paling bodoh itu siapa? Jadi自家个pertanyaan lah. Jadi kita tidak boleh menyalahkan siapa pun. Jadi个最𠊎話係𠊎，自家無怨人嘛。Jadi自家毋做得怨人，自家belajar dari个kebodohan啊。Belajarlah dari suatu kesalahan, belajarlah dari suatu kebodohan, itu akan menjadikan sebuah pengalaman. Demi做麼个kawan, kita mestinya tetap harus semangat. Jadi這个無hanya karena這樣个masalah. Karena每隻人tetap有dilanda masalah樣啦。Kalau係講人啊，無dilanda masalah, itu bukanlah kehidupan了，毋係隻生動了。而且經過个好个壞。Mungkin个anggap這天考你哦，這天考你啦，佢來試你，看你本事過無樣。看你个人情到哪位去樣，看你个人心，看你个忍耐本事過這樣呢，這樣个痛苦無樣个啦，意思啦。Sebab這个毋係𠊎曉算術，𠊎曉算術。Tetapi karena𠊎知道𠊎menjaga隻persahabatan，𠊎佮你吧10過年了。這下無刺激个會講出來啦。這下無刺激个會自家講出來。𠊎佮你10過年嘛，往擺你juga識跈𠊎做个。你識跈𠊎做，你佮𠊎搣兩三條電索，𠊎juga吧。你喊𠊎較補，𠊎juga補你三四百千。Tetapi sah，自家落到terpuruknya diri kita，自家terpuruknya diri kita，自家無本事用modal去dorong自家朋友項呢。Setidaknya嘛，自家曉用自家tenaga untuk mendorong kawan-kawan kita。Tapi一部分kawan呢，mungkin佢無樣想，mungkin佢無樣想ya。啊，佢無樣想juga毋會做麼个，自家ndak perlu sesali untuk semua itu。Di situlah kita mengenal jiwa seseorang yang begitu dalam dan juga mendalami佢个jiwa係仰形。自家karena kan自家乜緊下樣佮朋友樣。Jadi吧，這个jalinan hubungan persahabatan itu sudah melebihi dari 10 tahun了樣，10過年了。Jadi自家，𠊎無本事用鐳去dukung你，𠊎無本事投出modal分你，tetapi𠊎知你merintis，知你mulai berdikari，𠊎都hanya kasih semangat, kasih support lah. Dan juga kalau anda itu memerlukan tenaga saya, saya siap untuk membantu樣啦，siap untuk membantu. Tetapi kadang-kadang自家想到吧，di luar自家dugaan樣啦。你莫相信kawan，鐳無親切。鐳無朋友，tapi人愛仰對你juga毋會去改，人愛仰對自家啦。Karena𠊎試著仰想个話，mungkin kita ini masuk dalam tahap proses pengujian. Karena Tuhan itu, saya juga kan講到Tuhan哦，kawan。Tuhan itu memberikan suatu ujian untuk umatnya, karena Dia tahu kamu mampu melewati segala sesuatu yang佢知𠊎本事過，該天正會用考𠊎。𠊎係仰想。Jadi𠊎 sehingga dia𠊎曉壓𠊎个頭腦下，曉壓𠊎个心血過啦。係𠊎心血𠊎無本事壓佢過啦，會佮人相打啊。Jadi已經恁多生事了，自家都，自家做出來生事已經嘛，已經都好講，該好講，該大火山啊，一路分自家乜，都碰走去乜，當更都乜走了啊。毋係講無fit無卡哈，乜當更乜大火山都乜走了樣啊。Jadi untuk這世主吧，自家吧，menanggapi itu dengan意思講pandang aja sebelah mata樣，該都恁便宜東西樣啊。Lung, sekarang Hubing naik daun oh. Jadi Lung ko kapan naik daun? 𠊎毋需要untuk該kawan。Saya tidak akan pernah ingin mengikuti mereka. Saya juga tidak ingin seperti mereka. Saya juga tidak ingin menjadi mereka. Saya menjadi diri saya sendiri aja. 𠊎毋使愛做佢兜儕，𠊎又毋使愛像佢兜儕。𠊎啦，𠊎做𠊎自家就好了。呀，該1000儕人、10000儕人、20000儕人看呀。Ya, dikarenakan kan ada juga yang support dia, yang dorong dari belakang. Tapi𠊎 bagi𠊎毋會heran，毋會heran，毋會heran ya, karena ada dorongan. Kalau orang seperti saya, saya berdiri di atas kaki sendiri. 你知做麼个𠊎毋會heran無，kawan？你知做麼个𠊎會merasa, saya merasa tidak, semua itu saya tidak heran. 𠊎知這社會，這社會啦，這南洋，這社會啦，hidup kita itu hanya sementara, hanya 暫時 untuk 分你食路跟過。Sampai ke mana pun, wajah yang seganteng apapun akan kerut, secantik apapun akan pudar. Maka kita akan kembali. Kembali ke mana? Kita bukan kembali ke surga, kita akan kembali ke tanah. 人hanya食2萬零日子，樣仔啦。Jadi，你个風光啊，你風神 atau 風化也還會過日啊，樣仔，風化啦，還會過个日子。Jadi bagi𠊎毋會heran。Karena佢有恁樣形个人才，佢曉得到該樣形个，佢曉得到該樣機會，自家kan無樣个人才，mungkin atau belum mang tahu，自家kan mang知識。Jadi, kalau dia bisa seperti itu, kita itu salut sama dia. Kita juga support. Hebat dia. Jadi,自家毋使有iri dengki untuk hanya karena hal yang sepele itu kita merasa mempunyai cemburu sosial terhadap orang-orang lain gitu. 𠊎就ikuti佢个，𠊎就ikuti dia後面个。Tapi siapapun ada, tetap kita memberikan 一個dorongan. Memberikan 一個dorongan. Karena kalau bagian dari hidup kita semua, kalau bukan kita ini saling mendukung di antara satu dengan yang lain, siapa lagi yang mendukung,樣仔啊？ Jadi毋會salah个，自家唐人佢會曉風神，佢會曉風光，佢會曉出名ya，自家harus support dia。自家harus dukung dia. Untuk apa kita ini merasa iri? Untuk apa kita merasa自家試著，麼个？試著，哦，試著恁毋terima樣仔啊？Ya, mungkin人kan有个masa waktu，有个時間線啊，个時間線，sehingga你知差毋多，該天安排分人嘛最好个了樣。人嘛，佢有个快樂，有个痛苦，有个難生啊，樣仔个。Jadi mungkin个快樂个，个痛苦，个難生佢過後，根本佢得个快樂了，樣仔。Jadi ya，自家，啥幾多人kan想到，𠊎看有有人post佢，个人post佢，佢講sebagian个都人hanya memanfaatkan佢樣仔。Jadi佢兜係全部pemodus樣啊，pemodus ada menggunakan利用這後面樣kan。Ya, tetapi bagi𠊎 untuk來𠊎 tanggapi樣啊。你兜曉講人家modus，你講曉講到untuk memanfaatkan這个好命樣啊啦。Tetapi你曉分佢solusi yang lebih baik無啊，untuk分佢樣啊。Di situ𠊎 pertanyaan. 𠊎 pertanyaan mah di situ. Kalau anda itu memposting orang ini ataupun 佢个 rekan-rekan 樣啊。Jadi anda itu hanya bisa mengkritik. Selain dari mengkritik, apakah anda itu bisa memberikan suatu solusi yang lebih baik daripada mereka 樣啊？你看，佢先 memvonis 嘛，佢先 memvonis 樣啊，memvonis bahwasanya 該 komplotan-komplotan pemodus，樣kan 𠊎有看人家 post 出來个話，cuman𠊎無愛 tanggapi，因為𠊎知道，𠊎毋使就 juga untuk 來 tanggapi 這樣生事樣啊。Untuk apa saya menanggapi? Karena cepat atau lambat ya, yang benar kita katakan benar, yang salah tetap salah. Jadi sehingga ya, sehingga kadangkala mereka itu berpikir dia itu mempunyai pemikiran yang bebas untuk membaca pikiran orang dan juga keburukan orang, 佢就 hak 樣啊。 Ya, mudah-mudahan apa yang dia baca itu tidak benar gitu. Sesungguhnya kalau 係𠊎 愛 jawab ada, orang yang membaca pemikiran seseorang itu adalah orang yang terburuk di dunia ini. 佢有權，佢有權利，tetapi 佢先想壞人的，該人都最壞人啊嘛，bagi 𠊎啊，人先想壞人个人，佢都係毋係好人啊樣啊，佢都毋係講恁正常个人，毋係恁強人，毋係講恁能个人對吧？Jadi，佢个 sifat iri dengki itu terlalu banyak di dalam, ditampung dalam wataknya dan juga di dalam hatinya. 該這無壞心肝个人，徼心人啊，徼心人咧 selalu 佢無分人好，佢都 selalu memikirkan hal-hal yang buruk 樣。人徼心會係人。𠊎 biasa 𠊎有啥靠天樣啦。也毋愛 tanggapi，𠊎有 tanggapi 佢都啥，tanggapi 就啊，𠊎本身 tanggapi 就啊。Kalaupun 𠊎都毋係講，意思𠊎毋係強人，毋係厲害人啊，𠊎本身 tanggapi 就啊。該 tujuan 係麼个，untuk 麼个東西樣係啊。Jadi bagi 𠊎毋會heran了，untuk 這社會啊，這社會裡樣係啊。Lift Lungko bagus, cuman kurangi gamok dan pukul meja. Buat FYP. 𠊎講你聽kawan，呀。𠊎講你聽，sebenarnya 𠊎這裡落這裡啊，𠊎無用這 FB 來傳訊。呀。𠊎 juga 無講 untuk 這裡來尋麼个大鐳，atau 麼个東西做一個 konten kreator yang akan mengangkat kita sehingga kita ini menjadi konglomerat 樣啊。𠊎 juga 無講有樣个 tujuan。Kadang 𠊎人吧，無講 terlalu fokus ataupun terlalu aktif di sini 樣啊。𠊎這下做事，𠊎敢今日，𠊎敢做今日，𠊎 juga 無 live 樣啦。Ya kawan ya. Ya, karena 𠊎吧，知道樣啊。Hari saya ada hari-hari yang renggang, renggang dah, 意思無做麼个生事啊。Mungkin 𠊎曉走出 FB 裡 live，樣啦。Kalau 係講𠊎有做生事，𠊎 juga 無 live，樣，你今日𠊎 juga 無 live 个樣。Ya, dikarenakan 自家有 kesibukan，樣。Pernah dapat gajian belum di FB? 係講用 gajian，係講愛講 gajian 啊啦。𠊎个 NPWP 吧，毋知幾個啊。𠊎sebenarnya有好領个鐳，該本日𠊎 biasa post 出去啦，cuman領到丟丟，毋會大。領幾萬盾、幾萬盾樣个啊。Jadi 𠊎 juga 毋會忒分，毋會忒分 terlalu mengharap 樣啦。mengharapkan segala sesuatu樣啊。Kalau係講你這下做个去開postingan，一隻禮拜一隻月，atau樣langsung曉得到30-40條樣咧，該mungkin，𠊎 mungkin毋使做bengkel了樣啊。Jadi𠊎 juga 無用該个咩，無用該个 jiwa-jiwa konten kreator ini nah樣啊。像kita saja jiwa konten kreator, mereka itu tidak mudah putus asa樣啊。Tetapi kalau𠊎kan樣hin, kalau係講𠊎啊，𠊎做个一兩下時，剛剛未同日空時，𠊎細貨時會肚屎飢个樣啊，kawan。Karena kita ini tidak mempunyai cadangan，自家無cadangan ini nah. Karena kita ini hidup itu berdiri di atas kaki sendiri. Segala usaha, segala upaya kita yang usahakan sendiri. Kita usahakan sendiri, kita upayakan sendiri ya, yang ini ada, kawan. Jadi𠊎知道啊， di mana diri saya letakkan keseharian saya, saya ini terus-terus untuk mencari ya. 有𠊎買4萬零哦，該狗係講該狗百過千樣，該狗嘛百過千。Cuman𠊎知道，𠊎 juga ndak sampai terlalu fokus樣。過了自家愛有開HP好好HP了樣，你做content creator，過了你吧愛本事，愛本事kerja sama，你HP的，愛分modem个，modem的，愛分lock，該个，你知買modem啊，modem的，supaya曉bekerja sama，這个FB个pendukung个人，你hanya untuk hanya harap這个penonton來dukung你無應該。Tetapi kita usah啦，kita usah做出來啦。該下無，哎，這biasa搞緊HP人有啲啊。這个HP這佢堵落，這佢分來tambah的，tambah合人家分做的，做出untuk來memperluas樣啊，memperluas這segala，你都人家曉dukung你手樣啊。Kalau fokus bisa hasilkan uang rata-rata ratusan juta sampai miliaran. He. He，就樣，tapi像𠊎這HP毋曉，kawan。Kita sa愛強个HP你莫相信，愛好好个HP啊。佢樣kawan曉luas樣啊。佢memori吧愛大到。這个啲，𠊎有个有讀這種个書啊。𠊎个，跟愛full了，愛full了的。愛full了，cuman𠊎不知，𠊎知到的。這个pendukung幾多，幾多，幾多，幾多樣的。像幾多儕个pendukung啊，你毋知相信無啊？𠊎講出這句話啊。你hanya untuk樣若壞HP樣做content咧，你做毋到。你做毋到。係講無人敢mengangkat你，過了你無本事，你HP分，叫你分科學啊。分科學，你个content咧，supaya咧曉結項啊，樣咧。佢kan先辦鐳，辦了鐳kan。佢又開接啊，又開接个人來content分搣好來，分搣好來。Jadi摎佢開suntikan啊，樣咧，suntikan啊。啊，該都去啊。該都去啊，樣啦，你莫好好啊，飛來。佢接你啲啊，佢接你啲啊。Jadi你曉untuk你係講到merangkul yang semuanya，樣啊。Menjangkau這个jaringan yang paling luas，樣啊。全部人都曉看到你。這係恁pengaruh吧，kawan。Cuman𠊎吧，這个咧用條人HP，毋像兩條HP樣形。你想愛做content，你分人家笑你啊。Paling你兩三隻，你兩三隻朋友家，正曉用笑容，只係講自家做開笑劇片樣，劇劇劇劇个兩三，兩三儕會看到。Tetapi kalau untuk一個jaringan luas話毋曉。佢能係愛你分你分suntikan一個chip啊。該chip一suntikan落去啦，sehingga曉berbagi untuk一個seluruh dunia, kawan, seluruh dunia。𠊎pengikut你看幾多？𠊎pengikut啊，毋係盡多呀。Nah, di situ你愛知吧，kawan。自家pengikut dari abui sak來个樣呐。為著這個yang ikuti个pengikut个係beda吧，kawan。Jadi，啊，這兜吧，lambat，lambat diri kita。恁lambat啊。你說這konten，konten樣啦，頭來第一你用好个HP，好好HP。你分人去suntik一個chip落去啦，你喊人家曉个人啦。𠊎敢講咧，你个konten咧，毋上3隻月咧，你langsung曉辦人類啊。Kalau你愛辦个意思講到落去，untuk這個pendaftaran，辦个意思這for這個FB人，saat itu dah，你都曉terkenal了樣。快啊，別問佢。該个jangkauan啊，恁直啊。該个jangkauan恁直，係講該你入落去，差毋多佢行忒咯。佢行忒啊，拍手啊，拍手个線都無手啊。Pergi作鬼aja。拍手个線啊，像你面到，像𠊎這下背樣，你落到幾多儕人？你落去忒分多儕人啊？佢有kapasitas个penyimpanan啊。佢有kapasitas个penyimpanan，係講佢melebihi dari个kapasitas樣，你下背行个啦。你有用啊，kawan？𠊎講你聽，佢儕做konten係全部用好好个HP啊。你用个，你用个買送夾係買隻HP樣个，像𠊎這跟買，你買這夾係啊，隻本事買𠊎這HP樣个啦，意思講落啦。你這你做konten，你分人家笑你啊。Cuma hanya untuk一個意思講到，呀，一個tutorial樣个，搞生趣生趣啊，樣个啦。該本人𠊎乜有做一個konten樣个。𠊎一個konten啊，也tembus幾多百千人啊樣啊。該都juga還吂曉講到FYP樣个啦，kawan。Karena買東西，kawan。Karena到這，你个jangkauan恁luas saja，佢把吂曉tembus到別隻國家去樣啦。其實又可以suntikan。Pakai iPhone yang 22 juta。你莫講untuk iPhone，iPhone 22 juta，買个恁貴HP，該兩下自家都毋知會學當煙，毋知會學當酒，毋知會學當米咯，還來講買个貴貴HP樣啦。Jadi个versi saya樣了，kawan。Mereka itu像个Willy Salim啊，Willy Salim kan？个Willy Salim佢敢做一個konten aja，佢敢分人家1 miliar啊，樣啊，1 miliar啊。你想佢落來鐳，佢落來鐳還係死無？个Willy Salim啊，這後生子啊，佢敢買屋買5 miliar个屋啊，買屋aja買5 miliar啊。𠊎靠聊天問佢啊，个Willy Salim𠊎靠聊天問佢啊。佢問𠊎會歇到，𠊎講𠊎吹啦啦，佢問𠊎有幾鋪吂啊，有幾个本佢做出來鋪吂啊，𠊎講𠊎吂有啊，𠊎ikut个peserta untuk lomba-lomba樣个啦。Bebas untuk dari seluruh Indonesia ya. 𠊎開了天久啊。該Raffi Ahmad aja𠊎開了天久啊。等驚𠊎，叫𠊎，𠊎講了會叫麼个樣个呐。Raffi Ahmad aja𠊎本事開天久啊。你毋係講便宜吧？Tetapi kita sak有个去講多boy。該Raffi Ahmad分婆安到Nagita的，𠊎有个識，意思講到，佮佢聯絡樣啊，你有啥本事無啊？該Raffi Ahmad啊，𠊎該Willy Salim的話，𠊎都識靠天个。問這下，這自家吧，毋知个prosedur兩萬現行到啊。Karena佢講自家聽恁多恁多的，自家吧吂曉分明。因為自家讀个書的，佮佢啥讀个書都berbeda。該後生時間最多鐳。Mungkin啊，你來看个FB人啦，吂得時講到該Willy Salim啊，該Willy Salim呢最多鐳啊。佢買屋aja可以，佢買个5 miliar个屋啊。Ya, mungkin karena dia itu dilahirkan, ditakdirkan mempunyai watak otak seperti itu. Karena𠊎kan吂有樣形，𠊎吂有樣腦屎untuk鬥該戲个樣个啊。𠊎吂有樣腦屎鬥該戲，過了𠊎無本事，無本事untuk讀這个書，賺這个鐳屎个樣啊。Nah, jadi bagi𠊎itu biasa aja樣啊。Kalau kita sesuatu dia鐳ya, berarti mereka itu mempunyai IQ yang lebih tinggi dan juga orangnya itu hebat樣啊。Jadi tidak bisa dipungkiri bahwasanya diri kita ini lebih bodoh daripada mereka樣啊。Jadi自家信任你，自家講啊，比佢兜啥樣啊。係𠊎比佢兜啥有過精，𠊎kan melihat到。Kalau係𠊎比佢兜啥有過精，𠊎kan meli kampung tu lihat到了，kawan。Mungkin你兜啥看𠊎live啊，無還恁難看。Orang-orang tertentu ada yang曉看𠊎講話樣啊，聽𠊎講話啊。𠊎mana pun有啥看𠊎live，mana𠊎時常擺𠊎面pun有啥看。Saya ini orang-orang terkenal. Saya ini orang-orang yang pernah menginjakkan kaki di bulan sana. Saya orang-orang yang pernah melihat orbit itu. Saya orang-orang yang pertama sampai naik ke bulan sana, sampai saya melihat alien-alien di luar angkasa sana. Yang ini ada. Nyan koi kono ngai. Ngai liang pan hiau ka, nyi sa yang kong, yang ini tin ci boy, nyi put kong. 這dikarenakan𠊎過牙了，𠊎樣sehingga𠊎有力的樣。係講𠊎真正𠊎mana有力的啊？𠊎mana有个樣啥講，你都用電子杯个樣啥想拗。Mungkin佢啥全部毋用bully𠊎啊，masa敢bully𠊎，你不空無？該日juga還毋敢bully𠊎啊，kawan。對𠊎變𠊎係𠊎阿魯真正真人啊啦，masa敢bully𠊎，你毋會命無？對你敢bully到𠊎啦，dari你个幾多代人都還無出世啊。子子孫孫啦，還出切手啊。你敢bully隻龍親樣啊？Kalau ketika𠊎都，你是變一隻啦，厲害人咯樣啊。這makanya阿龍親毋係厲害人了，叫啥正敢bully阿龍親了。該bagi𠊎恁細做个講，像bagi𠊎，像𠊎个本身𠊎人呢，bagi𠊎都恁細做个啊。該毋係恁大做个。Apalagi你兜sisa爛雞，apalagi你兜sisa爛雞，你兜狗頭狗腳，你兜豬豬狗狗，你兜禽禽獸獸樣形。哼！因為tolong成了啊，kawan。Apalagi你兜个一部分个死唐人，死唐人樣形。你行遠去講啊，𠊎毋係講騙你个。Udah mulai panas了呀，龍哥，係哇？有影啊，你講个有影。𠊎 memang 𠊎 selalu fair untuk一個生死樣啦。𠊎毋會知佢大儕，𠊎毋會知佢，𠊎毋會知佢係，你愛講𠊎好，terserah你，你愛講𠊎壞，itu terserah kamu，樣啦。Tapi𠊎 selalu 知道樣啦，你兜樣呢，你兜樣豬豬狗狗樣啦。了該一部分个，該一部分个死唐人了，𠊎都無條件唱樣啦。𠊎又个毋會知道驚，因為𠊎 memang，你講𠊎真，𠊎都毋係真哇，你講𠊎牙，𠊎又个毋係牙啦。Jadi termasuk𠊎半真牙樣啦。𠊎又个毋會驚，𠊎敢講出厥機會樣啦。𠊎又个毋會驚人學 masa untuk 來个 ke depannya 个 resiko 係咪啦？𠊎敢講出來，袂吧，𠊎敢得定个 resiko 了樣啊。Mungkin kita saben都佢看到，看到恁jengkel sana，有人看到恁jengkel啦。Tapi𠊎無煩佢，𠊎無煩佢，𠊎笑𠊎毋會驚佢个。你笑你jengkel，你看𠊎live，𠊎敢，你敢毋使買票，kawan？你毋使買票，你毋使還鐳个嘛。Kita biasa kan做開 konten，哦，misalnya，阿哥、阿姨、阿叔，selamat pagi，selamat siang，又 selamat sore，个咧咧樣啦。Untuk mencari這個perhatian樣啦，𠊎毋需要mencari這個perhatian啊。𠊎毋需要untuk該生事啊。好哪尊重起來个啦，𠊎尊重起來。無哪尊重起來个，隻隻𠊎都全部撲去猛去啊。也講呢，該看係講該𠊎愛哪尊重起來个啦，𠊎尊重起來。該毋需要𠊎尊重起來个，該坐到全部，𠊎可以講佢死唐人啊，該唐春唐春个死唐人啊，都毋知擺。Emangnya你都𠊎袂驚咩？Biasa个大senior senior啊，你都大大senior啊，都講自家食了酒，你記得記得，莫講死唐人。𠊎吂撲去罵你啊，你都全部坐到都kebanyakan啦。該一部分个死唐人，死唐人，你少講，正會𠊎面前你講啊。啊，講呢？你來來講樣，來來講樣起來啦。該佢都毋係netral人啊，佢毋係netral人，佢都慢慢都，慢慢都，乜有jiwa jiwa jiwa一個jiwa啦，jiwa jiwa kesatria人啊，佢乜有隻jiwa jiwa啦，jiwa jiwa都一個pembela，一個，乜講佢pembela啦，佢都無jiwa jiwa netral人啊，佢netral啦。像佢兜儕人曉講，曉untuk menghakimi𠊎啦，menghakimi𠊎。到這下𠊎講該一部分个死唐人啊，𠊎講該一部分个死唐人啊，該一部分个死唐人啊啦。你入該MABT aja，喊佢處理𠊎樣啊，無擺該MABT處理，處理了也無用啊啦。Bahkan該MABT處理了，白牙醫kan。𠊎講該一部分个死唐人啊，你喊該MABT處理𠊎啊，根本啦。𠊎情願啊，𠊎情願分該MABT處理啊。𠊎還過願該佢講話啊。𠊎好過人个佢講話啊。𠊎看佢个貓，佢个kebijakan呢，都會斷个樣个。Jadi jangan hanya memvonis seorang bahwa dia itu mengatakan kata-kata yang salah, lalu tidak ada kata ampun untuk dia. Tetapi你愛看佢个penyebab siapa itu yang pertama itu yang membuat佢个rusuh啊，樣个。𠊎敢講該一部分係唐人啊。Apakah𠊎敢講，𠊎講全部係唐人咩？Dari dulu𠊎講該一部分个係唐人。係講𠊎講係唐人，你melanggar啊，盡多人，盡多人還毋好講，該尾，該memang唐人得人惱啊，該唐人該一部分个唐人memang豬豬狗狗啊。該唐春唐春个係唐人啊，定係來布置唐人啊，那麼你唐人惡个唐人啊啦，你惡个唐人啊啦，無啥你毋係門檻狗啦，你去打上一番人來分𠊎看。你去打上一曼都拉分𠊎看啊！你去打上一高出人來分𠊎看啊！你去打上一高出人來分𠊎看。有兜人佢毋會salah，還分人打，打狗樣个啊！係無？該兜豬豬狗狗，係無？該部分呢？Makanya𠊎講，該一部分个係唐人，這樣个了，kawan。Lalu佢對唐人佢盡惡啊！佢對个高出人，嘴啊，佢無salah，還分人打，打狗樣个啊！佢對个番人，嘴啊，無salah，也分人打，打狗樣个啊！你講太雞掰啊！該這係唐人了，kawan。係你毋佢布置唐人，佢盡強，攏門檻狗樣啊！你全部都，該一部分个全部都普及嘛，恁个唐人啊。Makanya唐人，恁多種唐人嘛。唐人有害無？有，有害。有害唐人。唐人有壞無？哦，有。有壞个。唐人有直心个無？哦，有。唐人有橫殺个無？哦，有。敢講了唐人kan？你愛講高出人啊？你愛講高出人啊？Orang Dayak itu ada ndak yang buruk? Ada. Ada juga yang buruk. Orang Dayak itu ada ndak yang baik? Ada orang baik, orang Dayak itu ada juga yang baik. Orang Melayu, macam mana orang Melayu? Ada ndak yang jelek? Ya, tentu ada. Ada ndak yang baik? Tentunya ada. Semuanya ada, semuanya sama. Kita hidup di dunia ini, walaupun dia orang apapun, suku apapun, ada yang buruk, ada yang jelek, ada yang baik, ada yang juga mereka itu tidak baik, ayo ngena. Dia bang nyo nai pungkiri ya, kawan. Dia nyo nai pungkiri, ngai mi kong masalah membahas tentang ras dan suku ya, kawan ya. Tetapi ngai kong mai人都有个壞啊。高出人有个壞个，高出人有个害，唐人有个害，唐人有个壞个。你喊个MABT喊佢來佮𠊎理財來講啊，喊佢來直直佮𠊎bersosialisasi啊。𠊎有个可以个拗啊，𠊎个你毋係，毋係用𠊎來吐啊。Tapi𠊎講apa adanya，唐人memang該一部分係唐人𠊎講啊。做麼？做麼𠊎會講係唐人啊？該唐人不止唐人，該還毋係係唐人，還毋係幾百人啊？毋係講佢係唐人，講佢屌死个咩雞人哦，樣形。Jadi該一部分人做麼恁tersinggung到呐，講𠊎哩幾擺啦。Kalau𠊎會salah吧，你有啥吂講過曉判𠊎啊？Kalau𠊎會salah的，吂講過你都啥曉判𠊎啊？判𠊎啦，該判𠊎人的，還愛經過警察啊？警察的還愛落pengadilan啊？Pengadilan的還愛經過該鐵錘啊？Kalau𠊎會salah，毋會salah，樣形啊？你問到𠊎時節來無？啊，你看𠊎立你个前頭，𠊎大哥大哥啊，好像𠊎大哥啦吼，𠊎大哥大哥啊。Tapi𠊎吧，mungkin上𠊎講話memang恁講笑，恁講笑，你係𠊎人嘛？𠊎人，𠊎無講細人个屎朏空个人啊，𠊎無講細人个屎朏空了，𠊎做𠊎自家啥。𠊎今日禮拜因為有人靠近𠊎啊，講呢，對不對啊？𠊎今日禮拜，有人愛喊𠊎出部頭去二啊。今晡日係講，𠊎去二个，你講呢？𠊎tetap二个。𠊎愛selesaikan𠊎 masalah 个東西。𠊎感謝啊，semuanya sehat selalu untuk yang nonton live saya ini semuanya sehat selalu, mudah-mudahan kalian ini akan dilindungi dari Sang Maha Kuasa dan juga apa yang kalian kerjakan itu menjadi suatu berkah. Namu Amida Butto.